Komandante Jerál PNTL vizita komunidade musulmanu iha Kampung Alor, hodi kumprimenta sira ne'ebé foin lalais selebra sira-nia loron boot Idul Fitri. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, ho estrutura PNTL no espoza, kinta-feira ne'e hala'o vizita ba komunidade musulmanu iha Timor-Leste. Vizita ida-ne'e liga ho komunidade musulmanu iha mundu, liuliu iha Timor-Leste, ne'ebé foin lalais selebra sira-nia loron boot Idul Fitri, iha ne'ebé komisáriu labele partisipa, tanba okupadu ho servisu seluk. Nune'e, liuhusi vizita ida-ne'e, komisáriu ho nia espoza no estrutura hodi kumprimenta komunidade musulmanu sira iha Timor-Leste. Aproveita iha vizita ida-ne'e, Komandante Jerál mós husu ba fundasaun no estrutura komunidade musulmanu Timor-Leste atu nafatin iha komunikasaun ne'ebé di'ak ho autoridade seguransa. Iha loron hirak ba kotuk, komunidade musulmanu sira iha tomak selebra loron Fitri nian. Mezmu ke iha tempu ne'ebá ami la mai, tanba preokupa ho servisu, mas ami uza momentu ida ohin ne'e atu mai kumprimenta komunidade sira iha ne'e, la'ós ba ema hotu, maibé ba iha estrutura ne'e. Ne'e la'ós buat foun ida, iha tinan kotuk mós ami hala'o mós vizita hanesan ne'e. Segundu, nafatin ami husu ba iha señór prezidente fundasaun ho estrutura sira para atu nune'e nafatin halo komunikasaun ho parte seguransa nian, karik hanesan iha asuntu seguransa nian ruma, bele kontaktu ami para atu nune'e ami bele atende. I ami mós uza biban ida-ne'e atu agradesimentu ba iha eskola An-Nur, ne'ebé maka iha loron hira ba kotuk bele partisipa ona iha atividade sira ne'ebé maka hodi komemora ba iha loron polísia nian. Primeiru mak hanesan sira partisipa iha marsa Ordem Unida kompetisaun nian. Depois segundu, alin sira husi An-Nur mós partisipa iha atividade desportu, futsal nian. I ami mós ohin hato'o mós katak iha programa komandu nian ida, mak hanesan polísia vizita ba eskola, polísia vizita ba universidade, entaun ohin ita mós ko'alia ho señór prezidente fundasaun, katak iha tempu badak, ami-nia ekipa polisiamentu komunitáriu nian, sira parte tránzitu nian, investigasaun nian, sei mai hasoru malu para atu nune'e ita hodi halo, hodi realiza programa polísia vizita ba eskola nian. Enkuantu Prezidente Konsellu Kuradór Fundasaun An-Nur Timor-Leste, Abdullah Sagran, lori estrutura musulmanu Timor-Leste hato'o agradese ba Komandante Jerál ho nia espoza no estrutura ne'ebé vizita ona sira-nia fatin. Nia espera kooperasaun di'ak entre komunidade musulmanu ho parte seguransa kontinua la'o di'ak iha futuru. Ami-nia agradesimentu ba Komandante Jerál PNTL, ho vizita ida-ne'e atu katak PNTL iha atensaun ba komunidade islámika iha Timor-Leste ne'e, mezmu ke ida-ne'e minoria. Ne'e ami haksolok, ami simu komandante ho espoza, ekipa, i ami diskute livremente iha fatin ida-ne'e, haksolok. Ha'u-nia naran Abdullah Hasan Sagran, i Prezidente Konsellu Kuradór Fundasaun An-Nur. I ohin mós ami informa tan katak komunidade islámika ne'e halo ninia jejún durante loron 30. Ida-ne'e momentu ida para hasa'e fé, para halo mudansa espirituál. I ida-ne'e mós iha momentu Ramadán ne'e, ami mós simu mensajen ida husi Amu Papa Francisco husi Roma, ho mensajen ba komunidade islámika Timor-Leste. No mós sarani sira iha Timor laran ne'e, tanba momentu Ramadán tinan ida-ne'e koinside ho loron Kuarezma kristaun nian. I momentu rua ne'e hanesan de'it, halo nu'usá para ita purifika fali ita-nia kalan, para ba oin ne'e ita bele sai di'ak. I espesialmente iha vida komún ne'e, ita hatene katak ita tenke moris hamutuk. Amu Papa Francisco, Gran Sheikh Imam Al-Azhar mós halo sira-nia akordu iha protokolu Dubai 2019 kona-ba fraternidade umana. Ida-ne'e hatudu katak ita tenke moris hamutuk, solidariedade, fraternidade, para bele harii pás iha Timor-Leste ne'e, i mós ita bele fó kontribuisaun ba pás mundiál. Ida-ne'e maka foin daudaun Amu Papa iha ninia mensajen nia fó hanoin fila fali, oinsá para ita bele kaer liman hamutuk, servisu hamutuk. Ita mesak maun-alin de'it, ita mesak kriatura Na'i Maromak nian de'it, ne'e duni ita tenke respeita ba malu, toleránsia, la'ós toleránsia de'it, ita tenke respeita ba malu, i ida-ne'e ita bele harii ita-nia futuru ba oin ho prosperidade, la'ós iha mundu ne'e de'it, maibé hanesan ita fiar-na'in, ho ita-nia klamar mós iha Ramadán, i depois tama sarani sira mós iha Kuarezma ne'e, ne'e katak ita prepara ita-nia prosperidade atu moris iha mundu seluk ho pás, felisidade. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.